Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav qhia ib tug tshuaj rau nej sawv daws na. No yog, cov no yog nim no nplooj maj maum na. Tej ib nrab kuj paub siv lawm thiab, ib nrab ho tsis tau paub siv thiab, kuv qhia rau sawv daws siv na. Tsis paub tias nyob tej thaj tsam twg leej twg ho hu nplooj dab tsi tab sis raws li nim no ib thaj tsam ntawm peb no ces nplooj maj maum na. Cov nplooj maj maum no nws zoo siv ua ntau yam tshuaj na, hu tus ntoo maj maum no na. Tiam sis raws li qhov kuv paub, kuv siv thiab kuv tau siv dhau los thiab hum thiab zoo, zaum twg twb zoo ces yog raws plab na. Raws plab los rau saum raws plab no mas nws cov me nyuam yaus thiab cov nim no neeg laus los zoo ib yam na. Los rau saum txoj kev siv ces kuv mam qhia na. Los rau saum nej yog cov neeg laus na, tus twg mob ces nej yuav tau cov taug taug kev na yom. Taug taug kev nws ho nim no caij tej niag tsheb, tsis yog yus mus yus tsheb ces tej thaum nws nyuaj nyuaj rau yus tus kheej na yom. Yus caij tsheb khaib na yom, tsheb khaib mus rau lawv cov tsheb, cov tsheb khaib tsheb thauj thauj neeg ko na yom. Mas mob plab los lawv kuj tsis paub tias yus mob plab lawv kuj tsis kam nres na. Mas kuv qhia rau nej, nej taug kev ces ua ntej nej taug kev ces nej yuav tau siv yam no li cas. Los rau saum tus cov me nyuam yaus ces nej muab cov no na, cov ntsis no rhaub kuj yog na, lossis nej tws cov tawv na, tws cov tawv nej muab qhov tawv dub dub no tws kuam pov tseg mus na. Nej tws daim tawv ko nej muab rhaub kom tau cov kua liab liab ko rau me nyuam haus zoo tshaj plaws na, raws plab na. Ho los rau saum nim no cov neeg laus na, nej nqa hlo cov ntsis no xwb na. Thaum twg nej ho tau raws plab li hais ntawd na, nej noj de peb lub ntsis plaub lub ntsis no noj na, zom mos mos nqos xwb na. Nej tab tom raws plab ntag na, tab sis nej zom mos mos nqos no nej mus tib lwm los ntxiv xwb ces nej lub plab zoo hlo, nws tsis raws na, zoo heev na. Nws zoo siv tshaj plaws na. Ho los rau saum cov nim no nej yog neeg taug kev na, nej caij tsheb na, nej caij tsheb na, zaum hauv tsheb loj na yom, ib tug hlais nej tsis paub yuav raws plab thaum twg na yom, mas yus kuj xav tawm rooj tab nres tsis tau na yom, txom txom nyem na yom, mas thaum nej tsis tau mob nej taug kev ces kuv qhia rau nej tias nej yuav tau muab nim no thov txim thiab, cov no nws kab noj noj lawm thiab. Nej yuav tau muab nim no cov no, cov ntoo maj maum no coj los rhaub na, coj los rhaub kom npau npau, tws cov tawv coj los rhaub kom npau npau ntim lub tais nqa na yom, kom nws pluas tsawv ko nqa haus na, haus ua ntej nej taug kev na, nws zoo tshaj plaws li. Cov tab tom mob na yom, cov tab tom mob ntawd ces kuv hais rau nej tias nej tab tom mob plab raws na, yog nej cov laus laus ces nws nqos tsis tshua tau na, cov no nws xem heev na, nws xem heev na. Tiam sis cov hluas ces nej muab kiag peb plaub lub ntsis no coj los zom mos mos, tsis tas ntsis cov nplooj no kuj tau tab sis mas zoo dua cov ntsis, cov ntsis mos dua na, zom mos mos nqos xuas dej lawv tag xwb ces tib me ntsis xwb nej lub plab raws ntawd zoo hlo na, nws lub plab tswm hlo na, nws tsis muaj qhov tias tshau lug na yom. Mas qhov no hnub no ces kuv kuj qhia tus tshuaj rau nej. Raws li lawv cov paub ces nws kuj zoo siv ntau yam tab sis raws li kuv tus no siv mus los kuv tsev neeg kiag na yom, mas siv cov no nws zoo heev na. Hu raws plab xwb ces kuv yeej tsis mus yuav tshuaj Nyab Laj na, kuv siv yam no nkaus xwb na. Me nyuam yaus thiab cov neeg laus kuj ib yam na. Tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg ho tsis tau paub ces kuv hnub no kuv muab tus tshuaj no qhia rau nej, cov paub lawm ces thov zam txim, cov nej ho tsis tau paub no ces kuv qhia rau nej tau coj mus siv coj los pov hwm rau nej poj niam me nyuam na. Mas nws zoo li kuv hais no ne, zoo rau nim no cov raws plab na, zoo heev na. Yog leej twg ho nim no tsis tau siv dua ho tsis tau paub dua ces hnub no kuv qhia lawm ces nej mus coj mus siv na. Raws li cov tshuaj no ces cov ntoo maj maum no ces nws nyob rau peb ib thaj tsam no, peb yog leej twg kuj nyiam ua vaj ua tsev na, tus ntoo no nws loj zoo kaw tau ua ncej ua vaj ua tsev na. Li kuv cov kuv tab tom ua cov ncej nyob ntawm kuv lub tsev no nws yeej yog cov ncej maj maum no tag nrho na. Mas yog leej twg ho tsis tau paub no los kaw ntoo ua tsev tes cov no ncej no ces nws yog cov tshaj hlo zoo tshaj plaws na, zoo ua tsev kawg. Ntawm Nyab Laj teb no ces feem coob leej twg kuj nyiam yam no xwb. Ces tus tshuaj no ces kuv muab piav li ntawd, yog leej twg ho tsis tau paub siv los nej khaws coj mus siv. Ncaj rau cov muaj nyiaj ces nej kuj mus yuav tau tej yam tshuaj kim kim hauv taj laj tom lawv tej kiab mus tshuaj los na yom, tiam sis txom txom nyem na, nej yeej tsis paub siv na yom, raws plab ces nej hu cav tab ha nyob mloog xwb na yom. Thiab nej kuj paub lwm yam tab nws ho yeej zoo tsis npaum yam na, zoo tsis npaum yam nplooj maj maum na. Cov maj maum no mas nws zoo heev na, lub teb chaws twg kuj muaj na, raws li kuv mus ces, raws kuv mus ces ntawm Nyab Laj no qhov twg kuj muaj, ho nim no teb chaws Nplog kuj muaj ntau kawg na, Nplog Thaib kuj muaj ntau kawg na, Maj teb kuj muaj, teb chaws Suav mus rau teb chaws vam meej tes nws tsis muaj, hav zoov nyob deb deb mus hauv tej nroog xwb kuv tsis pom, tab sis Nplog Thaib tej muaj txhua na. Nej siv yam no nws zoo heev na, raws plab na. Cov ho paub lawm los thov zam txim, ho cov ho tsis tau paub los nej khaws kuv tus tshuaj no coj mus siv coj los pov hwm poj niam me nyuam na. Noj, cov neeg laus ces noj xwb tsis tas rhaub laj laj rhaub no, noj cov ntsis cov nplooj xwb. Tab sis me nyuam yaus tej nej tau rhaub thiaj haus tau, noj nws nqos tsis tau no yom. Me nyuam mos liab me nyuam yaus, cov mos mos liab kuj tau, ho cov ib xyoos, ib ob hlis ib xyoos rau saud nej tau muab cov no, nej tau muab cov no rhaub na, tws cov tawv na. Cov no kuv lov lub ntsis xwb na, cov tawv mas nws tuab tuab na, nej tws kiag daim tawv muab kuam cov dub dub ua coj los mus ua noj ces nws coj los mus rhaub ces nws zoo heev na. Ces kuv piav no xwb, yog tias nej ho muaj lwm tus ho xav paub lwm yam zoo siv lwm yam no ces nej ho paub siv lwm yam thiab no ces nej ho qhia rau kuv cov nplooj maj maum na, rau tus maj maum na, ho kuv paub tias raws plab no qhov zoo tshaj plaws mas yog raws plab. Ho leej twg ho paub lwm yam thiab los ho qhia rau kuv thiab, kuv kuj tam sim no los kuv kuj tseem, yus kuj yuav coj los siv coj los pov hwm yus poj niam me nyuam na yom, kuj keej yam no na yom. Yus raws li paub tias raws plab yog cov no xwb na, nws zoo heev os, nws tsis yog tias tsis zoo, zoo heev na, zoo heev na. Ntawm Nyab Laj teb no ces lawv kuj, peb teb chaws Nyab Laj no na yom, lawv kuj nim no cab tsij lawv kuj paub siv kawg tab sis lawv kuj paub siv ua ntau yam tshuaj, tab sis raws li kuv paub mas nws zoo tshaj plaws mas yog qhov raws plab no mas yog kuv tus kheej kuv sim kuv los kuv paub kuv na. Ces kuv qhia rau nej li ntawd xwb, yog nej ho xav paub lwm yam zoo siv lwm yam, nej ho paub siv ntau yam tshaj no ces thov qhia rau kuv thiab, lwm zaus kuv ho kawm ntawm nej los ntxiv thiab coj mus siv ua ob peb yam li cas los thiaj li paub na. Ces tham li ntawd xwb na.